Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita simak bersama-sama kajian ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Martapura, Kalimantan Selatan. Semoga bermanfaat. Selamat menyimak. Semoga dibukakan pintu ilmu dan kefahaman. Amin. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa hayyul qayyum wa atubu ilaih. Min ma'asil faraji az-zina wal liwat. Pada ini hari kita membicarakan dosa-dosa di kemaluan. Nomor 1 yaitu berzina. Rasulullah SAW bersabda, artinya bahwasanya penzina akan datang mereka itu pada hari kiamat, bernyala-nyala kemaluan mereka itu api. Mereka dikenal di seluruh halayak yang ada di hari kiamat itu dengan keciuman bau-bau bosok daripada kemaluan mereka itu. Kemudian dimasukkanlah mereka itu ke dalam neraka, didahulukan muka-muka mereka itu. Setelah mereka masuk ke dalam neraka, malaikat Malik memberi pakaian kepada mereka akan rantai-rantai daripada api. Rantai itu jikalau dihantarkan satu aja daripadanya ke atas gunung, niscaya gunung itu hancur menjadi debu. Kemudian malaikat Malik berkata, hai rombongan orang ahli zina, hendaklah lawan malaikat-malaikat Zabaniyah. Malaikat Zabaniyah diperintah oleh malaikat Malik, cucuk olehmu, tusuk olehmu akan mata-mata orang ahli zina itu dengan paku-paku dari neraka, karena memandang mata mereka itu kepada yang haram. Kemudian belenggulah tangan-tangan mereka itu karena tangan mereka mencapai kepada yang haram. Kemudian ikatlah kaki-kaki mereka karena kaki mereka berjalan kepada yang haram. Maka malaikat Zabaniyah melaksanakan tugas. Semoga semua kaum muslimin muslimat diberi Allah taufik hidayah sehingga bisa menjauhkan diri daripada bahaya-bahaya yang luar biasa akibatnya ini. Kira-kira semua sudah mendengar kabar bahwasanya sudah ramai sekarang ini jual beli manusia. Perempuan-perempuan diperjualbelikan. Ya mudah-mudahanlah Allah Ta'ala memberi taufik hidayah kepada kita dan semua muslimin dan muslimat, sehingga bisa menjaga diri daripada perbuatan-perbuatan yang dikutuk itu. Terutama bagi kepala keluarga, ibu bapak, hendaknya selalu menjaga anak-anaknya, jangan sampai mendekati akan pekerjaan-pekerjaan itu, seperti mendekatinya main-main handphone, mengirim SMS. Itu sangat berbahaya kalau dipegang oleh anak-anak muda dan mudi. Handphone itu bisa menyebabkan dia bapak Tuhan, bapak pacaran. Itu akhirnya mereka itu sudah terlanggar akan larangan Allah, wala taqrabu az-zina, jangan kamu dekati perbuatan zina. Di antara mendekati yaitu bapak pacaran.
Apalagi kira-kira semua kita sudah menyaksikan dan tidak setuju di hati waktu menyaksikan di film-film itu, di TV-TV itu, bahwa sangat ramai sekarang orang-orang bapak pacaran itu. Jadi tatkala kita melihat di TV-TV sesuatu yang mungkar, maka hati kita wajib marah. Jangan kita ikut gembira. Jadi dengan adanya melihat yang mungkar di TV, hati kita marah. Berapapun banyak mungkar itu, segitu juga kita dapat pahala memarahi yang mungkar. Jadi itulah hikmah. Jadi mungkar itu diadakan buat kita dapat pahala meninggalkannya dan pahala memarahinya. Itu hikmahnya. Udah ramai, sudah di mana-mana. Jadi sumbernya adalah daripada iblis. Yang mana iblis itu diusir oleh Allah dari rahmatnya. Kemudian iblis berjanji dengan Allah akan menyesatkan anak cucu Nabi Adam. Yang pertama, dua bersaudara Qabil dan Habil berbunuh-bunuhan. Itu sudah jelas pekerjaannya iblis itu sesudah Nabi Adam terpisah dengan Siti Hawa, keluar daripada surga dengan keadaan telanjang dan terpisah. Yang satu di India Nabi Adam, yang kedua di Jeddah. Kemudian belum puas iblis kalau hanya Nabi Adam dengan istrinya aja, diteruskan dengan adanya Qabil dan Habil. Manakala terjadi perkawinan, lalu berhirian karena satu orang dari dua tadi punya istri yang kurang cantik, lalu kiri kepada saudara kandungnya, lupa bahwa ini adalah hamba Allah dan perintah Allah mengatur itu tadi. Lupa keadaannya anak seseorang nabi. Jadi kada ingat lagi sorong ini hamba, perintah Tuhan kayak ini, walaupun bisi bini nang kada cantik, tapi lamun sudah Tuhan mentakdirkan, terimalah apa adanya. Tapi lantaran iri melihat bini sorong sagiwalu, bini orang nang kaya bidadari, lalu rasa dikurukut bidawang 40. Akibat melihat bini orang cantik, gitu sorong anu banyak ratik, iri. Jadi ujar pelawak di Banjar Bahari, nang penting umanya kita bakal kawinan ini satu aja, bukan artinya rupa, bukan kasugihan, bukan pangkat, nang penting rasuk. Ujar pelawak di Banjar. Jadi jeneng bininya rasuk, kenapa abahnya rasuk pemanderan dan lain-lain lagi. Nah, minta. Jadi ridho dengan qada dan qadar. Itu. Ilamun dibari Tuhan bini cantik 4 pulang. Jangan bagak sombong juga. Dah nyawa aja. Dasar bungul benar milih-milih. Coba lihat dah. Kalinya kau bawa pilihan, Pak. Samunyaan wa kullu syai'in biqada'in wa qadar wa kullu maqdurin fama anhu mafar. Tiap sesuatu itu takdir Allah dan qadanya Allah. Setiap sesuatu itu adalah menurut takdir. Jadi bukan pikiran kita. Lamun pikiran kita benar aja adalah orang hendak bunga, semuanya hendak alim, ternyata bunga. Bah dibari angka direpot 10 imong, padahal arti 10 itu pahabisannya kan tambuk mbak kosong. Nah
Sesudah itu terus sampai ke kita nang wayah ini. Iblis kada bisa mengantuk, kada bisa guring kecuali sekali seumur hidup waktu Rasulullah hendak hijrah ke Madinah. Itu aja riwayatnya tahu berataan sudah. Lain pada itunya kada bisa mengantuk, apalagi guring. Ada kita nang dihaurnya ini datang sembahyang kita mengantuk aja. Sembahyang berduduk. Jadi mudah benar orang nang pangantukan ini diganggu musuh. Minta musuhnya kada bisa mengantuk, nyaman benar, nyaman injak. Macam-macam iblis di makanan-makanan, mulai makan kanak-kanak, mulai minuman kanak-kanak menghanyar keluar di parut, mulai anak masih di parut sudah diulahkan oleh iblis parantara manusia. Minuman-minuman untuk ibu nang hamil, padahal minuman itu haram, dan seterusnya sampai kayak ini bisa berjalan. Diulahkan pakaian yang membuka aurat. Nah, kemudian minuman diulahkan pulang nang haram, pakaian nang haram, makanan nang haram, sampai kepada pulang pergaulan waktu sudah mulai sekolah. Orang Islam dikumpulkan kananakan laki-laki bini-bini sebuah kelas lagi halu-halusan, sampai anak ulun Muhammad Amin tahu lawan Siti Nur Fadilah akibat sekelas. Jadi mulai lagi halus, kepala sekolah ini sudah bunga. Kenapa jadi dididik anak orang bapacaran lagi halus, pisah aja. Antara bini-bini laki-laki mulai lagi halus itu dipisah. Macam apa cara memisah? Waktunya nang dipisah. Kalau lalakian baki sukan, nah babinian limbah tengah hari. Lamun minto bang, babinian sebuah kelas, lalakian sebuah kelas. Nah, mendatangi sekolahannya tak imbe di lurung, buliknya tak imbe juga. Masih baluman lagi kita, masih taksir lagi kita menjaga anak buah kita, atau menjaga akan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan tugas kita menjaga akan umat Rasulullah. Jangan kita merusak umat Rasulullah. Umat Rasulullah jangan dirusak, dipelihara akan, dijaga akan. Sampai urusan kawin, lamun dak kawin juga batarang terus saling terbuka. Kalau kada terbuka bahayanya luar biasa. Di antaranya andai kata mati si laki tadi, kada tahu bini nang tuha inya bisi simpanan, maka bini nang tuha habis marabutakan warisan. Padahal ada hak bini nang anak. Akibat babini kada tahu, kada secara apa terang terus. Bah lamun terang terus jar kada kawai. Nah, nyawa kah nang harap, Allah kah nang harap. Lamunnya memang takdir baterang terus tah ya tahakun aja. Sudah kalau dikisahkan hari Minggu tadi. Ya kalau aku jangan melaki umanya anak kawin pulang. Lawan siapa? Lawan si Omas. Ujian nang bini, aku menyiapakan sudah lawan ikam, tapi lain dari maksud ikam. Mana apa? Nang si ikam siapakan para mitra sadi. Nah, jadi kan lamun mati nang laki ini, si Mali ini mati, kan warisan kawa babagi bujur. Lamunnya beranak, kada batahaan akan datangnya kawin badan sanak. Dan warisan dibagi bagaimana agama, karena sudah terbuka. Nah itu. Dan diatur pulang supaya resmi, bukan resmi nang sepupu ulun guru resmi itu lain. Itu resmi ngaran. Itu resmi ada hitam putihnya. Itu. Jadi ada penanggung jawabnya. Umpama ada badauran, kawa buka ka pengolo.
gara-gara pian bari surat na pian nang mengurusnya coba lamun kada resmi nang mengurus nyawa juga jar pangulu mbah sedang sakitnya unda nang nyamannya saben malam nyawa resmi dari Allah lawan bujur-bujur bertanggung jawab kalau hendak babini dua mayu aja ka mau ongkos sih aku aja kan mikirkan ongkos yang penting dahsyat mau ongkos sih tah kawaka kada kah ini kada dahsyat yang dipentingkan jadi masa tahun sikong batasnya tahun sikong pulang sampai bini tiga kali batasnya tinggalkan belayar bari mapa anak di mapa bini pokoknya ada tahuannya makan-makannya kada tagaduhi lagi lawan anak bini ini semuanyaan menyakitkan ke hati Rasulullah sedangkan kita disuruh menggembirakan Rasulullah kawin itu menggembirakan Rasulullah jangan kawin menyakitkan ke Rasulullah nah apabila kawin kada bajujuran maksud kada bajujuran itu kada sesuai jujurannya tah lawan yang diatur agama atau kada lalu berkumpul hukumnya zina. Nang kedua, apabila kawin nang mengawinakan tah walinya tah fasik, maka kada sah nikahnya. Jadi lamun pangulo, janganlah pangulunya fasik. Kena nikah orang kada sah. Lamun abahnya atau wadang sanaknya nang menikahkan mengakatakan jangan fasik. Men tidak kada sah dua. Nikahnya lalu berzina kena ini. Nah, lalu tambahan pulang saksinya harus adil, jangan fasik saksi nikah. Saksinya berdua. Kalau nang saksinya itu orangnya kada adil, orangnya zalim, orangnya fasik, kada sah pulang nikah. Jangan dianggap enteng masalah pernikahan. Bukan hanya ijab kabul, tetapi ada syarat masrutnya. Itu harus cukup. Nah itu. Dan masalah wali adal itu jangan diulah-ulah karena sudah bapak pacaran orang tua bersebelahan kada setuju lalu buka mencari dua marhalah sampai di sana atas jalan artinya atas mazhab wali adal si pangulunang di sana hakim di sana menikahkan jangan semestinya diselusuri dulu. Kalau pina dua belah pihak binian lakiannya nyaman, guring, ya. Nah, antara dua belah pihak yang tuha-tuhanya, kena batungkihan, lawan akhirnya kada rame kena. Nang ini kada kawa baelang kaya nang babiniannya, nang bobohan babiniannya kada kawa baelang lawan lakiannya sampai kematian kada balawat-awatan karena asalnya anak sama anak kawinnya kada disetujui kada direstui oleh dua orang tuanya. Itu hawas hati-hati juga salah itu. Jadi wali adal itu nang bujur-bujur, jangan diulah-ulah. Wali hakim nang bujur-bujur. Coba riwayat Tuan Guru Haji Husin Qadri nomor 2 seluruh publik. Nomor 1-nya arwah Guru Haji Abdullah Siddiq Kandangan Tanira. Jadi bahari publik itu ada nomor juga. Nah, itu. Daripada waroknya, alimnya dan macam-macam itu. Adapun Guru Bangil lalu dicalonkan jadi publik di Martapura. Lalu di Martapura calon 2. Almarhum Guru Haji Husin Qadri, almarhum Guru Bangil. Maka Guru Bangil takut memegang jabatan kalau nantinya salah. Bagaimana tanggungannya di dunia di akhirat.
Lalu sidin pindah ke Bangil gara-gara itu. Jadi sidin tinggalkan murid-murid sidin di sekolahan Darussalam, murid nang di kampung, pindah ke Bangil karena takut memegang jabatan. Itulah riwayat guru Bangil. Jadi kalau orang mengaji lawan guru Bangil, itulah riwayat sidin sebahagian. Hendaklah kita menurut guru kita. Kalau guru kita kada katuju jabatan, kita katuju, itu sudah kita lepas daripada murid sidin. Karena nangaran guru itu nang kita turuti hal ehwal sidin, bukan nang kita ambil kata-kata sidin. Lalu ngurusin kadri fardu ain karena calon satu aja. Nah, karena fardu ain lah beliau menerima jabatan itu. Pada ketika itu almarhum Muhsin Kadri hendak melepas jabatan karena sudah sakit-sakitan. Musyawarah lawan almarhum Guru Haji Seman Mulia. Anu aku ya urang mau aja mempensiunakan aku, tapi syaratnya aku mencari gantinya. Macam apa pendapat ikam? Ujar Guru Seman, terang terus saja nah. Apabila pian memilih gantinya, maka pian yang bertanggung jawab kena di akhirat. Apabila salah ganti pian yang menanggung dosanya. Lalu kadawani ngurusin Kadri menunjuk gantinya. Sampai sidin meninggal hanya pemilihan. Nah, sampai menunjuk ganti aja kadawani. Nah, itulah orang-orang tuha-tuha bahari guru-guru kita yang sudah meninggal nang bakaramat barataan. Keada kita ini masih bakar nami lagi. Lalu apabila nikahnya itu tanpa wali atau walinya tadi fasik atau tanpa saksi atau saksinya fasik atau kada bamahar, yang disebut nikah mut'ah, maka ittifaq madhab nang ampat di dalam kitab karangan Syekh Abdul Wahab Sya'rani yang diberi nama Al-Mizan. Maka di situ menyatakan bahwa ittifaq madhab yang ampat Imam Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, bahwa nikah mut'ah yang diulah oleh ahli-ahli Syiah maka itu hukumnya zina. Dan hadisnya bikinan Syiah, bukan hadis nang bujur kada. Itu jelas di sini. Ya, mudah-mudahanlah kaum muslimin muslimat dipelihara Allah daripada nikah-nikah nang kada sah. Kasihan nantinya. Sedangkan menjaga keturunan hukumnya wajib, yaitu hifdzu nafsin summa mal apa sudinin summa nafsin ma nasab. Menjaga nasab itu supaya sah. Jadi jangan sembarangan. Kita teruskan aja. Nomor 2, maksiat kemaluan wal liwat, yaitu liwat. Liwat itu bahari laki-laki memasukkan akan parotnya, arti akan apa? Akan kemaluannya, yaitu kepala butuh ke dalam dubur lalakian. Jadi kalau wayah ini ngarannya itu napa? Homo kah? Homo kalau ngarannya ini sambatan bahasa ini homo. Nah ini banyak terjadi sudah ini homo ini. Laki-laki memuaskan nafsu sesama lelaki. Menurut di dalam kitab karangan Habib Abu Bakar Al-Habsyi yang digelar dengan Al-Attas, itu sidin menjagakan non umat Rasulullah supaya berhati-hati. Anak lelakian, lamun bisi anak laki-laki dijaga. Jangan sampai ini itu mengarja homo tadi, yaitu mengeluarkan air maninya sesama sejenisnya lelakian. Gitu.
Jadi matinya kalau anak-anak kan salah, sudah ada air maninya, lalu ujar orang bahari sama urak bulu. Lalu kata mau di rumah hingga hendak berjalanan malam siang. Lalu bakal kawanan karena akhirnya bermalam di wadah kawan. Nah itu. Apalagi tempatnya sama-sama berkurubut di asrama umpamanya. Atau yang disebut lagi apa namanya? Apa namanya? Entikus. Apa entikus kah apa karena itu kurang nang sekolah ada wadahnya segar berkumpul itu guring berbayar. Apa entikus apa? Lakasina endikos ya barang aja. Nah, endikos. Nah, itu tah. Jadilah menang di sini sebuah ranjang sikong, sini sebuah ranjang sikong. Mbak itu pinaguringan nang layan menyeberah ke ranjang sininya bertunggangan berdua. Nah, menintu tah bagus kongki lawan si Rohaya. Inya nikahnya sah. Rohaya ladang kongki. Ada ini di mapa. Nah itulah tanggung jawab kepala asrama untuk pengaruhnya meneliti. Ujar bahasa sekarang itu ada pengawas khusus dengan ketat menjaga umat Rasulullah, bukan menjaga murid, menjaga umat Rasulullah supaya Rasulullah senang, jangan sampai Rasulullah sakit. Atau rumah ke rumah itu juga. Rumah ke rumah. Babinian sama bini-binian yang disebut itu sekarang bahasanya ada, yaitu lesbian ngarannya, bini-bini dan bini-bini lesbian ngarannya. Jadi kita membisi anak lalakian baganangan busiah liwat. Lamun bisi anak babinian busiwah liwat jiwa. Liwat kalau lalakian liwar tadi. Babinian sama babinian mangkai bapak kau tahu ulun kada bini-bini. Pokoknya mengeluarkan air mani sesama sejenis dengan jalan apapun. Ada lagi termasuk senang ini juga liwat juga ngarannya. Nah ini yaitu mengeluarkan air mani dengan tangan masing-masing. Laki-laki mengocok butuh lalu batuk kembah batuk beludah randanya paham juga kan kamu sampai ke ini lah. Nah itu tak hati-hati kalau sudah bini mati kada ada kawal lagi pada tangan gantinya. Nah jarang. Nah, itu tuliwar barang itu. Nah itu atau bini-bini minta juga mati laki umpama atau serongonan hidup atau apakah supaya rasa nyaman lalu jadi di kuir-kuirakan sampai taliur. Nah minta la'anallahu man nakaha yadah. Tuhan mengutuk akan siapapun yang menikahi akan tangannya. Laki-laki menikahi tangannya, bini-bini menikahi tangannya. Apalagi lain pada tangan sorong itu kan di awak. Apalagi baulah. Nah panang diulah misalnya tarong dimasukkan oleh babinian ke Gunung Geromo sampai tadiur. Lamun lelakian pang 5 pajar pulang. Ya kalau nakal misalnya sumangka diluangi. Lalu di masukkan ke sumangka tadi keluar masuk. Kehabisan sumangka lain rasanya. Ini semuanya nang dibaca ini takunakan lawan orang nang katujuh nang masih tatahan di makam kasyaf hisi. Ingatkanlah kasyaf hisi itu makom masih di perjalanan, belum sampai lagi menjadi makom wali. Itu di perjalanan aja hanyar, tapi orang banyak kada tahu, sangkan orang sampai sudah padahal belum.
Itu masih Nabi di tengah jalan, belum sampai lagi ke alam nur, belum lagi Nabi itu masih di perjalanan aja lagi. Itu takutnya kan jauh orang narahatan kasyafnya itu, nah melihatnya itu kejadian-kejadian kayak itu tadi yang di asrama tadi. Nah di sekolahan pulang, guru menulis itu, nah atau membaca kitab, gurunya wali jondo, manu ngantok. Ada murid ini duduk, bakawan kalau tak sebangku berdua, lalu bakocok-kocokan butuh, minta. Kada tahu guru nih, nah muridnya kayak itu basah salah keduanya. Nah, ini kita terang terus saja sudah, kada tahu menahan-nahan lagi. Jadi banyaklah tugas-tugas kita sebagai artinya meneruskan risalah Nabi Muhammad SAW ini untuk menjaga akan batas-batas hukum yang sudah diperjuangkan oleh Rasulullah SAW pada akhirnya, mulai sejak umur 40 sampai sejak wafat. Sudah tetap angka itu hukum, janganlah kita obah-obah lagi. Ya mudah-mudahanlah artinya nang kepala-kepala rumah tangga, kepala sekolahan, kepala asrama, supaya mudah-mudahan kita itu sebagaimana pasannya Pak Nabi, waspadalah, waspadalah, waspadalah. Imong aja kalau pian dipadahkan nang ini nang jelas nang imong aja lah. Nah supaya kita tuh jangan nang ndak ada tahu di anak lagi, ndak ada tahu di bini lagi, unda menghadap Tuhan aja sudah. Lulu gua ada kawa, ada bisi anak kada kawa kada dipelihara. Dah unda menghadap Tuhan aja sudah. Ada bisi murid di sekolahan, ada bisi murid di asrama kada kawa. Mesti nang ini kewajiban seorang nih. Orang bayar sepan bulan. Diperiksain nang mungkar-mungkar itu nang ada di wadah sawarang mana. Gembira aja kalau dibaca ini. Nah kalau menggembirakan orang Islam itu pahalanya lebih daripada ibadah setahun. Jadi ujarnya si Topan benang sanak lawan Lesus. Jadi jar Topan. Nah, saya ini mati. Maka hidup aja Yesus. Mati kisahnya. Mati saya. Ya sudah mati gimana? Lalu saya dimandi dengan air lah. Yesus. Emang orang mati dimandi dengan minyak tanah, tolol jadinya. Sudah dimandi lalu dibungkus. Mbah dibungkus dibawa. Masukkan dalam kubur. Datang dua orang bawa alat pemukul, ujarnya Yesus, itu adalah malaikat yang mati saya. Kamu nggak tahu sebab belum mati. Jadi apa katanya? Katanya orang yang dua itu, kamu Topan ya? Wah saya kaget. Tahu dia sama saya, padahal tidak ada tulisan nama saya sini Topan nggak ada. Oh jadi orang jadi pelawak ini dikenal di mana-mana sampai dalam kubur. Terus apa? Nah, kemudian Topan, ya Pak, kamu punya pahala gede karena melawak, menghibur orang. Jadi apa? Jadi kamu lepas dari siksa. Terima kasih, katanya Topan. Terus apa lagi? Ujarnya Yesus. Saya dibawa ke taman yang luar biasa. Nah itu namanya surga, katanya Yesus. Yang mati saya, bukan kamu tolol. Kemudian sampai di sana apa? Datang cewek, cantik sekali. Topan, cewek, kenal juga sama saya. Saya pelawak. Mau makan apa? Saya bilang, mau makan nasi goreng. Langsung ada. Langsung ada. Datang lagi cewek satu. Cantik lagi. Topan mau makan apa? Roti. Ada roti langsung.
Ya kan, rupanya mengaji juga kalau belajar ke sana orang surga, tak bila hendak ada ya kan. Datang pulang cewek satu cantik juga. Topan mau minum apa? Susu. Langsung ada susu. Jadi ujarnya Yesus, itu adalah bidadari yang mati saya, bukan kamu. Jar Yesus, yang cantik-cantik cewek itu dari mana? Oh, dari Jember, dari Pekalongan. Maka bidadari, kenapa dari Jember, dari Pekalongan? Cocok benar. Lalu bersambung. Jadi syahidnya ini menggembirakan Rasulullah SAW dengan menyampaikan apa batas-batas nang sidin perjuangan. Gembira Rasulullah, sedangkan orang Islam biasa digembirakan sudah pahalanya lebih daripada ibadah setahun. Apalagi menggembirakan Rasulullah SAW. Ya, mudah-mudahanlah kita dapat memeliharakan umat Rasulullah. Kada kawa banyak seikung. Artinya umat Rasulullah itu bisa terpelihara melewat kita pada zahirnya. Dan nomor 3, ityanul bahaim walomil kahu, yaitu menjima akan binatang. Obat terlalu dua ini. Bisi kambing sekalinya rupanya kapingin saka hantu pekan ya kambing. Pisang terlalu jual kasihan kambing kuriak-kuriak. Gitu. Ini terjadi jual ini. Ada orang bahari dalam kitabnya kisahnya. Melihat keadaan zamannya rusak sudah. Jadinya uzlah. Sekali uzlah membawa hemer bini ke hutan, ujar nang di kampung, kenapa jadi bawa hemer nang bini, maka di hutan gasan apa nyawa kita pakai juga, nyawa hendak beribadat, sembahyang puasa, kalau ya kena aja liur unda sapahek, jadi unda masuk akal gitu, unda kaburitnya hemer, ini gara-gara kurang beribadat, kurang ilmu. Jadi bapak-bapak apabila kurang ilmu jangan wani beribadah. Apabila kurang ilmu jangan wani membaca doa. Kalau pina doa yang dibaca itu kada cucuk lawan nahu, kada cucuk lawan sorok, kada cucuk lawan tajwid, kada cucuk lawan macam-macamnya. Itu. Jadi jadilah orang yang ahli, jangan sepanggal-sepanggal. Apalagi kita sudah menjadi orang tuha, dituhaakan di setiap kampung. Hendaklah menjadi orang yang ahli di setiap bidang. Jangan sampai nang alang-alang tanggung, kada gagampangan alang-alang tanggung. Nahunya kada tapi bujur, sorok kada tapi bujur, tajwid kada tapi bujur. Tapi nangaran sudah dituhakan orang hakam, dirasa-rasa diri. Darah sebaluman cukup lagi mundur aja dong. Jangan sare. Karena Rasulullah SAW sudah menyampaikan Quran. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha. Nah, Tuhan itu mengatur setiap pekerjaan itu nang memegang ahlinya. Jadi janganlah kita menyerahkan sesuatu pekerjaan kepada orang nang balum ahlinya, nang menyerahkan nang berdosa, nang kada ahlinya nang imung, salah kenapa? Matinya jurang tadi sudah ada disimbau almarhum Musin Kadri sampai ke mati hendak mengganti-gantinya ujar guru seman jangan munya salah ikam nang menyuruh nang dosanya minta. Nomor 4, wal istimna biyadi ghairil halilah, mengeluarkan air mani dengan tangan sendiri, baik lelakian atau bini-binian, itu dosa kemaluan. Lamun mintukan laki-laki hendak mengeluarkan air maninya memakai tangan bininya,
nang sabuting bini anak kalurakan maninya memakai tangan lakinya. Nah itu. Amma huwa bihima fajaizun. Jawabannya di kitab sini boleh. Boleh aja. Wal waqu fil haidi awin nifas. Dan dosa kemaluan lagi jima di waktu bininya itu haid atau di waktu nifas. Au ba'dang qita'ihima wa qabla al-ghusli, atau sesudah ampih haidnya tapi belum mandi, atau sesudah ampih nifasnya tapi belum mandi. Kejadian nak badadas kalau nih ngalih banar si utuh lungur ini mun kada kau diatur. Au ba'dal ghusli binalnya, au ma'afaq bi syartin min syuruti, au tawa sudah mandi juga tapi mandinya kada baniat. Nama napa napa itu nama iya tah nama itu salamah minas sa'adah usman lillahi ta'ala. Artinya niatnya kada sah. Atawa sesudah mandi juga berniat juga tapi syarat mandi kurang sebuting. Misalnya banyunya banyu mustakmal, nah itu matinya belajar banyu nangaran banyu mutlak itu nang apa, belajar dulu. Jangan tahu mandi wajib aja, jangan tahu baudu, jangan tahu beristinja, tapi banyunya kada mutlak. Belajar dulu. Insya Allah lamun ulama tak ada dalam rumah, tapi ulama nang komplit ada di rumah, sarumahan itu kian salamat. Coba urusan banyu nang mutlak diseritakan di rumah. Lalu sarumahan memakai banyu untuk istinja, basuh berak, basuh bakame, nyata sudah bersih. Baudu nyata soh. Nah, sembahyang nyata soh, mandi nyata soh. Karena ada orang alim yang menguasai bidang-bidang ilmu-ilmu tadi. Pahamlah. Nah kemudian pulang masalah bacaan Fatihah sebagainya, kalau ada orang alim di rumah, bagus bacaan fasih. Mulai anak sudah fasih, apalagi umahnya. Ini perlunya ada seorang nang alim di tiap satu rumah. Kada seorang nang alim minantu barang. Ini nang dipilih minantu nang sugih terus, atau nang dahsyat. Tadi kata-katanya dahsyat ini baru supaya kalau bahar itu artinya anu jago tembak. Atau memilih pulang anu minantu tak nang apa talah baik rupa misalnya. Kada masalah itu nang diperluakan ini. Insya Allah ada aja, kada betam kada ada. Orang nang alim gasan manarangi rumah tangga kita. Daripada rumah tangga nang sudah lampunya kirip-kirip, datang minantu nang buhol ini dipajainya lalu adalah kadap serumahan. Jadi nyaman tadi rumah tuh bacaan dilajarinya oleh nang alim tadi supaya anu tajwid bagus, ya kan? Banyu mutlak. Nah, kemudian pulang nukar pakaian, nukar makanan, nukar minuman, nukar ranjang, nukar macam-macam. Kalau orang alim nang di rumah ini, inya mencarikan duit nang halal, nang subhat saja kada mau. Jadi sarumahan tak pakai, tak makan, tak apa ngarannya, tak minum, nang jelas halalnya. Tapi kena limunnya mati, nang alim ini di sini perubahan. Perubahan kada ada lagi yang menuduh-nuduhakan. Oleh sebab itu kita siapakan gantinya. Gantinya di rumah itu disiapkan. Jangan banyak mati ini habisnya sudah. Sedangkan lampu listrik aja pian ada persiapan tak. Kalau sewaktu-waktu mati ya langsung memasang aja lagi. Nah
itu bisa benar kalau mengatur dunia, bisa benar menyimpan apa gasan gantinya. Kalau urusan dunia dan akhiratnya kenapa kadang-kadang itu pikiran kita. Wattakashufu inda man yahrumu nadharuhu ilaihi, dan dosa lagi di kemaluan membuka akan aurat di sisi orang yang haram memandangnya, yaitu orang halal kepada yang membuka akan tadi. Jadi kalau aurat dibukakan kelihatan oleh orang halal, maka berdosa kemaluan kita itu. Apalagi baulah selawar diruangi pintangan situ. Jadi banyak duduk menjangok suanang bertiga beranak. Wah ini ya kalau wah ini kami mana salawar tak sering larangan ya tadi belah-belah pintangan lenturnya daripada utak orang lain. Kalau mengganang Rasulullah, namun aku kayak ini, kayak apa dalam kubur? Orang dipikirkan, mun aku kayak ini nah, pakaian, kayak aku ini lah aku tingkah, aku kayak ini makanan minuman nah, aku kayak ini lah anak bini nah, kayak apa Rasulullah di kubur? Kalau pun ada terpikir kayak itu ada. Contoh lah. Awfil khalwati ghair wadin, atawa membuka aurat sarongonan seorang diri. Tapi kalau ada keperluan, dosa juga. Kalau di dalam kamar, bakadap pulang. Kalau ada orang naik. Kalau berkilanjang, bakadap boleh nah. Lamun ada hajat bang, nih, seutuh longor nih, kahumapan boleh aja. Kahumapan boleh aja. Anda kipas angin kada ada pernah. Biar kalau ini masuk angin ada kisah, bahkan kejadian ini ada paurutannya bini-bini, lalu laki-laki ini datang ke rumah paurun, ini kejadian nih. Jadi laki-laki itu dia ulun minta urutakan cilelon tiap, kenapa gak nyawa? Ulun masuk angin, di mana masuk angin? Di situ aja, di pisang tadi. Mbah macam apa cil? Ngaran orang artinya bahajat, aku kabulakan ya. Aku urut ya, cabuti anginnya di kulilingannya dulu. Kenapa gak nyawa aja jadi tahu masuk angin nih? Lamun parut jadi aja masuk angin karas. Ada di tulun ini masuk angin kajung. Nah itu pak. Masuk angin cocok. Jadi banyak dicabuti aci atau kali kita. Anu ya hilang ya, anginnya lama ya pula. Ini kejadian nih. Nah kayak apa hukumnya tak gunakan guru usuk. Mun betakonan ulun hukumnya nyaman. Bisa.